compañeros? Profesora, me alegra de saludarlos. En esta ocasión quiero presentarles la evidencia de aprendizaje de la unidad número 4 correspondiente al aparato respiratorio, en donde describiré los movimientos de inspiración y expiración, además de señalar los puntos de auscultación durante la exploración pulmonar. La evaluación es la piedra angular de toda intervención, ya que sin ella no podemos evidenciar las patologías que tengan los pacientes y de esta forma no podemos llevar a cabo intervenciones adecuadas para la estabilización del paciente. Una de estas es precisamente la evaluación del tórax, en donde vamos a inspeccionar, a palpar, también a percutir y a auscultar el tórax del paciente para identificar características anormales en él. Es muy importante que llevemos a cabo estos procesos para la identificación oportuna de patologías que pongan en riesgo la vida del paciente. El primer movimiento que vamos a revisar es precisamente los movimientos de amplexión y amplexación. Colocando una de las manos en la parte anterior del pecho sobre el esternón y la otra mano en la parte posterior del tórax en la columna vertebral. Le pedimos a nuestro paciente que inspire por la boca o por la nariz de manera profunda, por favor, y expiramos. Podemos determinar que hay un movimiento anteroposterior en el cual se separa. El movimiento de amplexación le vamos a pedir a nuestro paciente colocando nuestras manos extendidas sobre las escápulas y nuestros dedos unidos justo en la apófisis espinosa de las vértebras. Le pedimos a nuestro paciente que haga una inspiración profunda, por favor, y notamos que nuestros dedos se separan. Regresamos y vemos que los dedos se vuelven a unir. A través de este movimiento nosotros podemos evaluar la profundidad y la simetría en los movimientos de inspiración y expiración. El otro punto es la auscultación. Para la auscultación nos vamos a ayudar de una herramienta que se llama estetoscopio. Este estetoscopio nos va a ayudar a amplificar los sonidos pulmonares y poder determinar si hay sonidos agregados. Esta auscultación idealmente se realiza en un cuarto aislado del ruido y con una temperatura adecuada, ya que en muchas ocasiones le pedimos a los pacientes que se retiren la ropa del tórax para poder llevar a cabo una auscultación de foco más adecuada, justo por encima de la clavícula. Por favor, por la boca puedes inspirar y liberar. Hacemos lo similar en el lado contralateral, siempre en forma de zigzag. ¿Ok? Por favor, inspira. Respira. En la línea paraesternal izquierda, en el segundo espacio intercostal, revisamos. Por favor, inspira. Respira. Línea paraesternal de forma contralateral. Ok, expiramos. Y en las bases, expiramos. Ok. Cuando nosotros no encontramos algún sonido agregado, y le llamamos a los sonidos murmullo vesicular. En la parte posterior del tórax, por favor, le vamos a pedir a nuestro paciente, idealmente, que cruce sus manos por encima de los hombros para poder despejar el espacio que ocupa la escápula protegiendo a los pulmones, de tal forma que liberamos el espacio interescápulo-vertebral para poder auscultar de manera apropiada. De la misma manera, le vamos a pedir a nuestro paciente que inspire por la boca en los focos apicales, que en este caso es justo por encima de la escápula. Por favor. Expiramos. Ok, adelante otra vez, por favor. Ok. Ahora, justo por la apófisis transversa de la segunda vértebra torácica, colocamos también nuestro estetoscopio para
revisar la parte media en el punto iliaco. Y expiramos. ¿Okay? Siempre en forma de zigzag. Inhalamos, exhalamos, inhalamos, exhalamos, inhalamos, exhalamos. Y las bases las vamos a auscultar justo en la base de la escápula. Inhalamos, exhalamos, inhalamos, exhalamos. De esta forma podemos evidenciar a través de la auscultación algunos sonidos agregados, como pueden ser las sibilancias, que es un sonido agudo en forma de silbido, que es provocado principalmente por la broncoconstricción, al contrario del sonido de roncus, que es un sonido en el cual se escucha más grave y puede evidenciar presencia de líquido. También tenemos estertores, a lo cual también se le conoce como sonido velcral, que es un sonido que se asimila a cuando separamos dos fibras de velcro, y podemos encontrar también sonidos como el gorgoteo, que nos dan un indicio de que hay presencia de líquido dentro de las cavidades pleurales o dentro del parénquima pulmonar. Es muy importante para la práctica prehospitalaria seguir fortaleciendo las técnicas de exploración, principalmente las técnicas de exploración torácica, ya que con ellas podemos evidenciar patologías que pongan en riesgo la vida de los pacientes.